بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك التوفيق والسداد في العمل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا مباركا يا رب العالمين. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. In topic natu' na isab bihaun, ما ينفع به الميت بعد موته. Unu laung niya in hinang natu' abuhi, dumagpak madtu sa manga lasa natu', miyatay. Ini topic natu'. Unu in hinang natu', nakabin pa di ha dunya, murul da isab kanila, dumagpak madtu sa manga tau, miyamatay na. Ha? Pasal in manga lasa natu' miyamatay, na nakalagihan nila tuud in tabang natu'. Pasal di' na sila makapag-amal. Ya. Si ama natu', si ina natu', si taymanghud natu', di' na makapag-amal duun ha lawm sin pakuburan, di' na makapagsambayang, di' na makapagpuasa. Ha, hati niya, unu in hinang niya, timubtub na. Hangkan yadtu kailangan niya in tabang sin manga lasa niya abuhi. Ya, dumatung madtu kaniya. Hangkan ini, pasal mataud da isab in hinang sin manga lasa, bukun pagkatabang kaniya ka, gam pagkadugang sa problema kaniya. Ya. Muna ini kailangan in i-discuss in kada isa katu'taniyu. Pa supaya amu ini pagkatabang kitaniyu sa amu ini manga lasa natu' miyamatay na. Ya. Makuyag in manga lasa natu' miyatay, ama natu', taymanghud natu', pasal tawagun sila sin malaikat. Tawagun sila sin malaikat. Hati niya biya' dihilan sila karayawan. Mainu-inu sila mayta' ini. Dimatung kaku' biya' ini in dayaw niya ini. Hati niya biya' duun sa marayaw parasahan niya sa manga 50%, na kiyaganapan sa manga 80%. Mayta' ini laung niya. Way da sambayang ku laung niya, way nakata laung niya. Mayta' ini dimatung. Laung sin malaikat, amuna yan in hinang sin manga lasa mu sa dunya. Kana kugan siya. Ha, kugan tuud in manga taymanghud natu', ha? Nauna na katu'taniyu. Ya. Hangkan na, subay na isab ingatun sin kada isa katu'taniyu, in unu ba in hinang sin kitaniyu buhi, dumagpak madtu pa. Pasal mika huminang kitaniyu sa biya' tigid dumapaghinang, na bukun kitaniyu nakarihil sa parasahan sa manga lasa natu' miyatay, kagam kita. Nakarihil, nakaganap problema kaniya. Ya, na biya' da isab hinang sin kada isa katu'taniyu bihaun ini tabiya' ra kuman. Ha? In panghati niya, nakarihil parasahan sa. In pangkain hinang niya, hinang niya hadja pasal sin, mulang kasipukan, di' mu sa hinangun. Lain kan, wayruun sa sara' sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bali, shortcut. Pasal mika isulat natu' katan, di' mahipu sa blackboard. Ini shortcut ku hadja, unum kasulag. Bali, insya Allah, i-discuss natu' paluwagun in kada isa duun, unu in hinang sin yan a manga parkala'. Muna-muna, na kitaniyu, yari pa, way pa nakakubur. Magkatawa ka. Ha? Buhi pa. Sigurado tuud. Ha? Wayruun duwa-ruwa niya. Ambi ka magduwa-ruwa kita, di' na kita di' magsambahayang. Ha? Sigurado, 100%. Nakakubur kitaniyu. Bali, in labi marayaw katu'taniyu, huminang na kitaniyu muna, hati niya way pa kitaniyu miyatay. Na, sigurado, dumagpak sa ulihan sin kamatay natu' a hinang. Ya, Hati niya, proseso natu' na. Di' ha way pa kitaniyu miyatay. Yan in manga parkala'. Kaya, nakawa' natu' ha lima baya' simana in adat sin tau surga', na ilabi niya in taymanghud niya dayn sa, atawa ipantay niya in taymanghud niya sa. Adat na isab sin tau naraka, in itaas niya in ginhawa niya dayn sa pagkahi niya. Atawa asibi pangatud niya sa, adat sin tau naraka. Adat sin tau naraka yan. Laung niya mutakabbir. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر, laung sin Rasul. Way pag-asa niya, laung sin Rasul, makasud ha surga' in tau awn kibar niya. Kibar niya ini, asibi pangatud niya ha taymanghud niya, mataas in pangatud niya ha. Ya. Okay, ya. Na, sabab yan, na kailangan i-training. I-training yan. Pasal amuna yan na isab in adat sin manusiya'. In kabayaan sin manusiya', siya in mataas. Adat, amu in laung niya material sin baran. Na, adat sin manusiya'. Adat sin manusiya', marayaw sa parasahan, kabayaan niya ti parasa malaingkan, di' siya mabaya' sa malaul. Manga adat sin manusiya' yan. Ha. Adat sin manusiya' in kabayaan niya siya sumikat. Bali, naka-lecture ku kaniyu. In labi marayaw a tau, ilabi niya in taymanghud niya sa, di' kan istorya. Atawa ipantay niya in taymanghud niya sa sarili niya. Ya, amu yadtu in adat, mura-murahan makasud ha surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan na isab, na di' makanjari, magpaag kaw laung sin sila sa, laung sin Tausug, di' pwede magpaag kaw sa ibadat. Ya. Sawpama, hambuuk da in bagyu', duwa kamu babai, ha? Habul, luku, ha? Na way na waktu, hati niya, di' na, mag-apa siya waktu hadja. Na laung mu, di' na aku, ikaw na magsambahayang asar. Aku di' na aku magsambahayang. Magpaag na aku kaymu. Di' pwede. Ha? Iyon na mu in. Yan, tinakawan natu'. Okay na, parkala' sin manga pagkaun. Mikagam-gam, kaya mu pa. Ha? Kaya mu pa. Kadi' na isab makanjari na isab, hati niya, sung na kaw matay. Ha? Di' na, di' na. Hati niya, kaya mu pa, ubus kita mid taymanghud mu namidpid na. Laung mu, sige na, kaun na, kaun. Ya? Amu yadtu in magpaag ha agama Islam. Ya. Bali, ba'gu natu' suran in topic natu' ini, medyo dihil parasahan. Na muna-muna, unu in hukuman sin babai ha ibadat? Piyatay niya in sarili niya. Piyatay niya sarili niya. Butang mu biya' yan babai. Ibadat, Allahu Akbar. Masasi sin saytan. Pasal ibutang mu awn kahanda niya, way niya nakawa', na way nakasabar, timbak niya in. Unu in hukuman niya? Suicide. Oh, manga pa, manga biya' na maytabu, unu in hukuman niya? Nagsasambahayang. Nagsasambahayang. Oh, maytabu biya' yan. Allahu Akbar. Nalipung na sin saytan. Ibadat. Timbak na in sarili niya, unu in hukuman? Ha? Ini yan na parkala', apabila nagsasambahayang nakawa' natu', in muna-muna, in qualification, sambahayang. Sambahayang, ha? Apabila in manusiya' kan nagsasambahayang da man, ubus timbak na in sarili niya, in majority, in makusug ha bichara sin manga ulama, sambahayangun, liguun, putusun, ikubur. Pasal, mas Muslim. Matay. Tuntuman niyu, ah. Di' ba matawag ha murtad sa nag-suicide? Bukun siya kapir. Ya, bukun siya. Bukun siya kapir. Sambahayangun. Pasal Muslim. Ya, sa taban, mikari magsambahayang, ubus timbak niya in sarili niya. Ana na, double. Double in nahitabu kaniya. In bichara natu' ini, Muslim. Ya, Muslima. Ya. Ikaruwa hukuman, ay dihil ku kaniyu na isab, apabila nakabak kitaniyu sa babai. Di' natu' kaingatan, di' natu' kakilahan. Ha, di' natu' kakilahan sa hula' natu', miyatay. Unu ba in hinangun natu'? Sambahayangun, di' kita di' makakila kaniya sa unu ba, Muslim siya atawa? Ini hinangun. Di' mu kakila, di' mu sure. In muna-muna hinangun sin Muslim, na puspusun in paglawag sa manga tanda' sin Muslim. Unu in manga tanda' sin, unu manga tanda' sin manga Muslim, ha? Ha? Awn tanda' na isab sin kapir. Ha, awn yadtu sa manga pitakan niya, awn manga ayat Qur'an, in Kristiyan na isab, awn manga, biya' amu ini manga laung niya manga tanda', manga alama. Na mikapagkita' mu sa amu ini baran sin mayat, awn kita' mu duun hati niya biya' manga tattoo niya atawa unu duun, o manga krus. Hati niya, kaingatan natu' biya' unu in manga adat sin Kristiyan iban. Na, mika makita' natu' in tau mayat yaun, di' natu' kakilahan, awn duun adat sin Muslim. Unu? Liguun natu', sambahayangun natu'. Tuman niyu, hati niya, awn pamaun, kakilahan. Awn, hati niya, awn kakilahan. Maski di' natu', basta awn hadja makarihi kātu'niyu, partandaan, Muslim siya. Hambuuk di' manga ID. Ha, manga ID. Ya. Okay. Ikatu biya' na hukuman, ay dihil ku kaniyu. Unu na isab in hukuman sin babai a mamisita pa? Mataud malugay na discuss yan. Unu in hukuman, pasal in manga babai di' makapukungan kalasihan niya miyatay. Ha? Allahu Akbar. Na, pamaturun ta kitab, na awn namung haram, awn namung makruh, awn namung mubah. Ya. Bali, umika aturun natu' in makusug a dalil, in makusug a dalil niya. Na awn manga ulama nag-okay sa mamisita in babai sa pakuburan. Ya. Pasal mataud in manga beses, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyaabutan niya in babai nagtatangis, masuk sa pakuburan. Ha? Laung sin Rasulullah sallam, "اصبري واحتسبي." Unu ka laung niya magtangis, pagsabar kaw. Dalil, sin babai yaun, yaun sa. Ikaruwa niya na si Aisha, hadis sahih, nangasubu sa Rasulullah, laung sin Aisha, "Ya Rasulullah, apabila laung niya madtu kami sa pakuburan, na unu in basahun namu'?" Allahu Akbar. Unu laung sin Rasulullah? In basahun niyu, "السلام عليكم أهل الديار المؤمنين والمسلمين." Ha? رحم الله المستقدمين والمستأخرين منا. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Amu in paghindu' sin Rasulullah kani? Insya Allah. Malaingkan laung sin amu ini, namung sa pwede, mataud in kondisyon niya. Ikanambura na babai na bukun siksi. Madtu pa? Ikatu, ikaduwa na kailangan na babai a kiyabiyaksahan in di' mag-wild duun sa pakuburan. Kontrol niya in sarili niya. Ika number 3, na di' makanjari laung niya butangan niya sa kada laung niya adlaw Jumaat lang. Hati niya, makakahanda siya. Ha? Madtu pa sirawan, makadtu pa sirawan. Ubus yaun in pakuburan sin ama niya, pwede niya langjalun, hati niya kadtuun. Ha? Amu yadtu in laung sin kitab, pwede sa babai. Ha? Hati niya, apabila makontrol niya in sarili niya. Ya. Sa' amu yadtu in manga dalil natu'. Ha, amu yadtu in manga dalil natu'. Ya. Amu in makontrol sin babai in sarili niya. Okay. Awn manga ulama natu'. Ha? Biya' da kaniya Abu Hanifa, laung niya haram. Pasal laung niya laknat. Laknat laung niya. Na laung sin amu ini manga kaibanan sin ba'dul Ahnaf atawa ba'dul Ahmadiyah, mazhab Hambali, na laung niya di', mataud in manga dalil. Mataud in manga basis. Hinduan niya si Aisha. Nakaratung in Rasulullah sa babai ha lawm sin pakuburan. Nagtatangis. Ya, bali amu in sure niya na apabila matu in babai na kailangan kontrol niya in hinang niya hadja duun, amu ini magduwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Ya. Ya. ما ينفع به الميت بعد موته. Amu ini makadihil, dumagpak madtu sa mayat. Hinang sin kitaniyu manga buhi', ha ulihan sin kamatay sin manga lasa natu', manga hinang natu'. Ya. Bali, kamu na maingat maghati sa unu, di' manga katan yan nasabbut duun, automatically, di' makanjari. Kaw di' dumatung sa mayat. Ika number 1, na dumatung madtu pa lasa natu' miyatay na دعاء المسلمين له. Amu na yan in pinaka the best a hinang sin buhi' sa lasa niya. Pinaka the best. Unu? Duwaa. Tuhan ku, ampuni dusa niya. Tausug na. Tuhan ku, ampuni dusa ni ina' atawa si ama' atawa si pangtungud ku atawa sabutan na in pangat. Ampuna ya Allah in dusa niya, pangayuun ku kaymu, in amu ini, pasurun mu pa surga'. Pasal laung sin Rasulullah, pag-ubus niya magkubur, ha, nakaraak niya sa katan, nakadat, miyagad magkubur, laung sin Rasulullah sallam, ادعوا لصاحبكم واستغفروا له فإنه الآن يسأل. Laung sin Rasulullah sallam, pagduwaa kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa taymanghud niyu. Hambuuk di' nasabbut sin Rasul sa duun sa pag-ubus magkuan ka, ud'u. Duwaa ini laung. Ya. Sawpama in hinang katan-katan, na amuna ini in pinaka the best, magduwaa in lasa sin. Hambuuk ka duwaa mu di' umatu hambuuk ka sapi'. Usu, simple hadja hinang. Kaw gastu. Ha? Uy, gastu niya malawm duun. Tausugan na tu, pagsamal na kaw duun. Uy, gastu niya. Allahu Akbar. Kung di' ka magsumbaya pa kaw sapi', di' pa kaw makatug hangka dum. Allahu Akbar. Ha? Mataud in manga dalil natu' sa amuna ini, labi-labi ra, umi ka in magduwaa, anak mu. Labi-labi ra. Labi-labi ra, umi ka anak mu in magduwaa. Allahu Akbar. Malawm duun, malawm na ka magsambahayang siya, miyatay na kaw. Wah, anak mu babai balak usug. Ha. Ya. In sunud hadja sa anak mu, na lasa mu, magduwaa, sa way mu siya kiyarihilan. Kaingatan in magduwaa sa di' way mu siya? Hati niya, kahanda niya na, kusang loob niya nagduwaa para kaymu. Ha, kauman biya' adat natu'. Ha, nagkita', hati niya nagkita' kami sa lasa ku sa palingki, na, sisipaan ku sa 100. Na pagdatung ku babai, laung ku, iduwaa ku pa Tuhan si ama niya. Hati niya, ini yadtu. Bukun yadtu kusang loob, pasal awn sin. In bichara sin Rasulullah, automatic ka rumagpa sa mayat, magduwaa kaw sa wayruun. Way kaw diyak. Amu in laung sin Rasulullah, number one na tabukun sin Allah, a duwaa, para sa taymanghud mu, na دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. Duwaa laung niya sin hambuuk kataw Muslim, Sa' para sa taymanghud niya, بظهر الغيب. Sa' way nakahati in taymanghud niya sa ini duwaa niya. Laung niya بظهر الغيب. Way nakahati in yadtu. Ha. Wayruun niya, iduwaa mu pa siya magana-gana duma. Ha, ipami mu sa isda'. Hati niya, kung nakuan niya yadtu. Awn connection. Iminu sin بظهر الغيب, kusang loob mu ini duwaa mu siya pasal. Uy, di' na ikhlas, tabang mu sa kaniya. Ini na manga duwaa, patay, buhi', automatic katabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Automatic. Duwaa sin taymanghud maskin siyu. A taymanghud mu. Maskin wayruun kasugsug mu kaniya. Bukun way relation. Ha? Malaingkan biya' kiyalasahan mu siya atawa biya' daulung kaw kaniya. ربنا اللهم اغفر لي ذنوبه. Na, automatic itu tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu laung niya, دعاء المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب. بظهر الغيب ini, way kiyahatian. Ha. Kaya, mustajaba. Mustajaba. Malaingkan ini, mahang. Mahang. Allahu Akbar. Mahang yan. Bukun kaw amu ini biya' ikhlas, mahang. Iduwaa mu sa taymanghud mu. Ah, mari pa laung niya mabugtang. Ha? Allahu Akbar. Ha? Ya. Hangkan in Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, ah. In Nabi Muhammad, وابعثه مقاما محمودا. Wayruun Nabi ha adlaw kiyamat makatindug. Sasaluduan siya sin katan manga tau. Dayn ha manga kanabi-nabihan manga tau, sumaludu kaniya. Siya lang, Nabi Muhammad. Mayta'? In tilu tau ha dunya magduwaa kaniya. Subangan pa sadlupan, bilangan niyu hadja magduwaa kaniya. Allahu Akbar. Ha? اللهم رب هذه الدعوة. Duwaa para kay Muhammad yan. Allahu Akbar. Ha? Hangkan number one siya. Bukun biya' manga nauna, bukun biya' kaniya manga Jesus. Ha? Nauna in duwaa kaniya. Amahan sa, anak sa, Espiritu. Way kimugdan. Allahu Akbar. Way kimugdan. Ya. Ya. Ya na, tumtuman niyu, ah. Sawpama in kitaniyu, kamabaya' kitaniyu sa karihilan parasahan in ama natu'. Ina na ha pakuburan, in number one a dumatung kaniya, duwaa. Number one a dumatung kaniya, duwaa. Ya. Na, awn duun manga subha, laung sin bahasa Arab. Hati niya awn duun manga technicality. Kumawa' aku sa ustad laung niya 10. Pakaunun ku sa bay, paliwat ibun. La ilaha illallah, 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 illallah. Pasal laung niya duwaa. Na magparuwa ku laung niya. Na magparuwa laung, magparuwa. Unu yan na? Ubus magduwaa na. إلى فاطمة الزهراء، إلى عبد القادر الجيلاني. Kimawa' ka sa magparuwa aku sa para sa lasa mu, in tiyawag niya si Fatima, si Abdul Qadir Jailani. Tuud ba pagduwaa sin manga imam yan? Dungugan niyu. Si Fatima in kasabut. إلى عبد القادر الجيلاني، Fatima, duwaa sin Shia. Untungan niyu. Yan, duwaa sin Shia. Allahu Akbar. Atawa duwaa sin Sufiya. Atu ra ba manga imam, kaw aku sa imam. May duwaa aku pa imam, ah. Nadungug ka. إلى فاطمة الزهراء. Mayta' yadtu? Allahu Akbar. Nangdupang imam yadtu. Kiyawa' mu para makaduwaa sa pamilya miyatay. Paglubak ini, ini duwaa niya si Fatima, si Abdul Qadir siya. Allahu Akbar. Ha? Na in yadtu style, na di' matayma' in pagduwaa biya' yadtu. Tumtuma niyu, ha? Di' dumagpak sa? Unu in dalil, unu in basis? Pasal in number one, na way nahinang sin Nabi, way nahinang sin sahaba, way nahinang sin upat na mazhab, kumawa' sa imam, magtipun. Wayruun. Malaingkan pwede kaw madtu kani imam, may imam, iruwa mu lang si ama. Ha? Ubus dihilan mu sa sadaka atawa hangka kilo bugas, imam, iruwa mu lang si imam, ama gana-gana ruma. Na pwede biya' yadtu sa agama Islam. Pwede, pwede. Ha? Barantay labi afdal. Malaingkan iyukiyan sin manga ulama in biya' yadtu. Kadtuun mu si ustad, si imam, dihilan mu siya sa bigyu parasahan in baran niya. Ha? Magsubli kaw 500, 500. Imam, ha, makanjari hadja kaymu, iruwa mu lang si ama laung niya gana-gana ruma. Magduwaa na si imam duun sa lawm bāy niya. Awn yadtu, pwede biya' yadtu parkala'. Pasal pwede kita maghampit ha tau abuhi', akaya niya in hinang. Pwede kita maghampit. Way piyanglangan in manghampit kita. Tumtuma niyu, nakalaisug kaniyu na, mari kiyalupahan na. Pwede kita maghampit sa tau abuhi', kaya niya in hirak mu kaniya. In ini bawal sin agama Islam, maghampit kaw ha patay. Unu in patay ini? Madtu kaw sa pakuburan, katawagun mu si apu mu. Apu, tawali pa in apu mu ini kasisipun, sakit di unya. Di' bawal niya. Tawagun mu in patay. Ika number two na, hampitan mu in bukun manusiya'. Unu yan? Kahuy, batu, bud. Bawal yadtu. Allahu Akbar. Bawal yadtu. Allahu Akbar. Hampitan mu in bud. Way kaya niya. Allahu Akbar. Unu ba nakapag-iskul in kahuy yaun? Ha, tumtuma niyu, ha. Pwede sa agama Islam maghampit kaw sa tau abuhi', kaya niya. Ya. Biya' da isab, pwede kita magpaubat sa tau. Ha, magpaubat, ubati pa aku laung niya. Pwede. Malaingkan in kondisyon, apabila in tau yaun, kaingatan mu, maingat mangungubat. Ya. Maingat mangungubat. Ubus in pangungubat niya, kaingatan mu, in bukun shirk. Amu in kain amu in si apu yaun, kamangungubat. Ubus in sabutun niya, si Jibril, Mikail, Israfil. Na, bukun kiya duka, bukun kiya naiginu sakit mu, kagam kiya ganapan. Ya. Bali-balikan natu', number one, ang makaganap, hati niya makaratung sa mayat, ahinang sin kitaniyu, way pa. Sung pa matay. Sung pa. Ha, tumtuma niyu, ha. Basta tumtuma niyu, balikan ku, basta in umul natu' ka, sobra na 50, sung na matay yan. Tumtuma niyu, ha. So, Allahu Akbar. Basta 50, hati niya biya' pagkuan, unu ba yan? Pagsakat? Bumaba na yan. Tumtuma niyu tuud. Pasal in kitaniyu, aturun natu' in kapital natu', lupa'. Gimuwa' kitaniyu dayn sa? Allahu Akbar. Lupa' kitaniyu. Puts, timaas kitaniyu gimuwa'. Ay, timagiba. 50. Balik dayn sa lupa'. Biya' na ba? Way na, way, biya' na si parkala' niya. Allahu Akbar. Biya' na. Ha? Na tumtuma niyu tuud, basta 50 na, 45, pataas 50. Yan, harap pa. Pasal way na umabut katu'taniyu sa 100. In majority umul natu' pila? 60 lang. In majority 60. Awn lumabi 65, 70, ikata pila? Duwa, tulu lang. Tumtuma niyu, ha? Ha? Na, biya' ini marayaw panumtumun sin kada isa katu'taniyu. Tumtuma niyu, ha? Ha? Biya' ini marayaw pag-birthday. Pag-New Year. Yan in marayaw pag New Year, Allahu Akbar. May bihaun 2012. Kunu' kiyapanganak aku. Ana laung niya, 55 na aku laung. Bihaun ini. Imi niya harapa? Lupa na. Magbabuntul na aku laung niya, mag-ibadat na aku. Amu yan in marayaw. Bukun amu ini pagdatung niya New Year, magpukpuk sa manga kaldero, ka makapaig sa malas. Wow. Naghaw na utuk sin manga manusiya', may gimalal pa sa kaldero. Allahu Akbar. Ha? O bukun utuk sin nalaung. Utuk sin nalaung, in makapaig sa malas si kaldero atawa manga mitra pukpukun. Allahu Akbar. In magpaig sa malas, unu? Magsambahayang kaw, mag-ibadat kaw, maig in malas mu. Ya, Allahu Akbar. Du'a, du'a. Ya. Pwede kita dumaak sa manga tau, may duun na kaw ha bay mu pagdu'a, idu'a mu lang si ama, kada-kada room. Pwede. Ugaid amu in katawagun mu, papagpunun mu duun ha bay mu ka, pila oras, laulun mu sila, lipungun mu. Hay, hay, hay. Di' makaig yan. Di' makaratung. Ini yan naman aku, may pagliwat, pansahan, lipung mu ini, imam yan. Tiniknikan mu, supaya pinitiyu-tiyu rin makaun niya. Wala, makapanguput aku na lipung. Allahu Akbar. Ya. Du'a. Wah, Allahu Akbar. Na mika di ka maingat mag-Arab. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nagsambahayang kaw sunat malaumdum. Sunat witir, atawa sunat, unu ra manga sunat tahajjud. Assalamualaikum, assalamualaikum. Na du'a na kaw. Pagsiyamal na kaw, mika di ka maingat sa kuwan. Oh, miskin pila oras, eh. Dayn sa mag-Arab pa kaw na, kaubusan kaw sin Arab. Di' ka maubus in Arab mu. Kadang-kadang makapagdu'a kaw sa bukun harap madtu pa kahanda mu. Allahu Akbar. Ha? Dumatung tuud yan, du'a. Ha? Mataud in dalil natu', ha? Okay, na. Pasal lamud, dumatung madtu pa mayat. Pasal in mayat yadtu, way kita di' nakapagjanji' kaniya sa iruan natu' siya. Nakalamud siya. Kusang loob natu' nagdu'a para kaniya. Ha, ka wayruun siyanji'. Way timawag katu' sa cellphone in mayat yadtu, "Uy, iruan mu aku duun." Wayruun. Amu yadtu in parkala', automatic ka dumatung madtu pa mayat. Okay. Number 2, arumagpak sa mayat. قضاء الدين عنه. Ha? Apabila kabayaan mu in lasa mu, katabangan mu sa ulian sin kamatay niya, na apabila awn kaingatan mu kiyautangan niya kadtu ha. Kadtu ha. Na, di' ba laung niya awn utang hi bapa' kaymu? Laung niya, "Awn." Na unu, inilila mu kaniya atawa wayruun? Laung niya, "In bunnal," laung niya, "biya' way ku da kalila." Payari. Automatic ka dumatung kaniya in pahala'. Ha? Kaya, قضاء الدين عنه. Ya. Bayaran mu in kaingatan mu, utang sin lasa mu, ha? Miyatay. Atawa bukun mu lasa, malaingkan close friend mu. O kabayaan mu siya, sa katabangan mu siya, sa yadtu na siya sa pakuburan, bayari, in amu ini utang niya yaun. Laung niya قضاء الدين. Ya. Na, hangkan na in manusiya' matay, awn utang niya, di' sambahayangan sin. Biya' da isab amu ini tau yadtu timbak niya in. Mataud in dalil. Tau nag-ibadat, timbak niya in sarili niya. Di' sambahayangan sin Rasul. Malaingkan, inirak niya in sambahayang ini na. Biya' yadtu da isab, in taga utang, ibadat da isab, miyatay, laung sin Rasul, sambahayang ini na. Di' na aku laung niya maglamud. Tanya. Laung sin manga ulama, apabila in manusiya' kakaingatan mu awn utang niya miyatay, na in labi marayaw, in imam sa masjid, di' magsambahayang kaniya. Malaingkan, pwede sambahayang. Maglawag kaw duun sa manga ustad-ustad, sambahayang, pag-imami na sila. Na mayta' itu imam, mayta' taga utang. Supaya di' makasingud amu ini manga, amu ini kaingatan na mabuntul di' pag-agama, maka-trust, di' magsambahayang kaniya. Amu in pasambahayangun kaniya, amu ini manga medyo tagilid-tagilid di' pagsambahayang, sambahayang ini, no? Amu yadtu in ifta sin manga ulama natu'. Ashabul fadail, tigil na kailangan na di' magsambahayang sa tau miyatay taga. Amu ini manga medyo manga tinabiya' manga makusug iman niya, ibadat tuud in manga tau, marayaw pag-agama niya, humali, magsambahayang kaniya. Ya. Maski na. Ya sa tabiya', no, mika tumindug ila siya sa laung niya, "Aku in bahala'. Sambahayangan ku, bayaran ku katan yan." Ya, mahuni ta, qada'ud dayni anhu. Ya. Amuna yadtu in pinaka-the best. Mas marayaw pa in ibi mu sa sapi. Ibi mu sa kabaw. Ha, ipaghinang mu 7, 100, 100, lawaga in amu ini. Maskin Bisaya. Lawaga. Dumagpak tuud sa amu ini mayat yaun, in amu ini tabang mu kaniya. Ya, dumagpak tuud. Pasal, kulatadu tuud in tau, miyatay sa awn nakarahayan. Katumtuman niyu tuud, sa adlaw kiyama, hangkan na in magtay anak, magpaguyay. Dumagan in ama pa anak, di' mabaya' magkita' in anak pa ina. Di'. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. Magdaganay. Pasal sa adlaw kiyama, in kadi sa katutan niyu, lawagun niya in siyu in nakasala kaniya, kasukutun niya. Allahu Akbar. Sukutun niya. Pasal magtipun na sa karayawan. Duun sa adlaw kiyama, labi na mika i-declare niya laung niya magtimbang. Daganay magtipun kita duun sa karayawan katan. Na laung mu, in kuwan niya tu laung niya, na, duun sa dunya laung niya, nasampak niya aku. Duun na laung niya. Na, di' mimana aku malaikat laung niya, nasampak aku sin niya aku laung niya. Na, turun in kitab record, bunal. Na laung niya, pabayarun. Pabayarun. Kay na magbayari duun sa adlaw kiyama. Sibu' ra in utang ha sin, utang ha suntuk, utang ha bayad. Bayad kaw. Allahu Akbar. Utang amu ini, nakawa' mu in kapatut sin taymanghud mu. Padagutan mu sa adlaw kiyama. Allahu Akbar. Ha? Apabila biya' usug, awn anak niya babai, iyulimang sin usug, nagsabar na, utang adlaw kiyama yadtu. Sukutun niya. Utang, bayaran. Allahu Akbar. Magsukutay na, magsukutay. Sukutay na, magsukutay na. Ha, tumtuman niyu, ha? Mapama nagtinda kaw. Na maskin 1 piso, anak kaw tagi, way nagbayar, way mu inila, sukutun mu sa adlaw kiyama. Sukutun, awn nangutang kaymu sa lara, way nagbayad. Sukutun. Tumtuman niyu, ha, manga sibi na parkaya na. Sukutun. Allahu Akbar. Pasal kada isa katutan adlaw kiyama, maglawag sa karayawan. Ka way na pagsambahayang duun, way na pagpuasa. Unu ka pa rumaghinang sa karayawan? Nami yadtu, mapabayarun. Na upama, may pila, na lang, laung niya, katan pahala sin sambahayang niya, bayad kaymu. Yadtu na karayawan. Na sa upama in nakautang kaymu, wayruun, karayawan niya kapurus dupang. Purus mangi', in amal niya. Na laung niya, bayaran. May biya' pagbayad. Kulangan in kangian mu yan, hati niya pa mabugat in kulangan, iganap madtu sa kakangian niya. Yan in parkala' qada'ud dayn. Kaya hangkan na laung sin Rasul sallam, hawnu mapadpad in Rasul, i-announce niya. Pamayad na kamu laung niya muna. Sari ha dunya ka pasal sin adlaw kiyama, way na sin pagbayad niyu. Hangkan na, mika, amu in Rasul, amu ini sung namatay. Sung namatay, kaingatan niya, namatay na siya duun sa Madina. Kawin natin na biya' malaman ni Rasul, pila adlaw na kuman, matay na. Kiyawa' sin manga sahaba, piyalingkud siya mimbar. Palingkuran ku laung niya hi Maimunah. Hati niya biya' magkuwan na ba, biya' magkaipung na, biya' lingkur. Kalawa na sayu. Laung niya, siyu kaniyu laung sin Rasulullah in nasampak ku. Na kari kaniyu laung niya kasampakan niyu aku. Rasul. Kari kamu laung ma. Siyu kaniyu laung niya natapling ku. Kari kamu kataplingan niyu aku laung niya. Siyu kaniyu laung niya napamungan ku. Kari kamu kapamungin niyu aku. Sung namatay in Rasulullah. Siyu kaniyu laung niya kiyautangan ku, tumindug. Sung na siya matay, piyaling na di, nag-announce. Siyu kaniyu laung niya nalubakan ku laung niya. Na yari laung niya in taykud ku lubaki niyu. Pasal mabuga' in Rasul sadupan sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Kailangan tuud da. Kailangan tuud di' pa kitaniyu sa dunya, kada isa katu'taniyu. Labi-labi da biya' nasabut ku yadtu harap pa. Harap pa lupa na kailangan check. I-check in katan parkala'. Ha, kailangan matay kitaniyu, wayruun mara natu', ha? Kasu, kasipitan kitaniyu mamaya sa adlaw kiyamat. Bukun in meaning niya, in amu ini, kailangan na matay kitaniyu, way kasu natu'. Masipit yan in parkala'. Ha, kabukun kitaniyu malaikat. Awn kasu natu'. Malaingkan, in kaingatan natu' mabugat ha kasu, in labi marayaw, halian sin kada isa katu'taniyu. Ya. Na, apabila na isab in kitaniyu. Siyempre, kung lima bihaun, mataud in manga limabay. Mataud in manga past na, manga naitabu', na in past na naitabu', na ikaw ra kuman, sikreto ra kuman, ikaw ra kuman magkuan. In hinangun mu hadja apabila awn na naka-past. Magsambahayang, mag-ikhlas pa. Mayta' yadtu? Pasal pagdatung pa adlaw kiyamat, kasukutun ka sin amu ini. Kasalanan mu yadtu. Na laung sin Allah, "Shh! Unu in kabayaan mu sa sukutun mu siya, iban dihilan ta kaw sa yan pirmi na marayaw." Apabila tabukun sin Allah in amu ini, ibadat mu di ha dunya, na biya' yadtu sin Allah, "Hey, ikaw, sukut-sukutun mu in tau yan. Unu in kabayaan mu sa pabayarun ta siya, iban yan, palasyo. Pirmi ku kaymu, mika di' mu siya sukutun." Na laung niya, "Ya Allah, di' ku na sukutun, yan na lang." Amu yan in maytabu' sa manga tau, may kasalanan, amu ini limabay na, ubus nagtawbat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabuhi pa siya. In meaning niya, bihaun ini, in pakusukun sin kada isa katu'taniyu, apabila kaingatan sin sarili mu, kaya na kada isa kita kaingatan niya hinang sin sarili niya. Ha, kaingatan niya mu, kamu, amig yung manga 50 na pataas, sa umul niyu 20, kaingatan niyu in hinang niyu. Kaingatan niyu. Ha, kaingatan sin kada isa katu'taniyu, unu in kiyalabayan niya. Ya. Na ya kamu magkakat sa laung sin tabiya' sin kaibanan, in tawbat niya ipanuysuy. Ha? Karupangan itu. Ayaw na kaw maghibuk. Sikretu mu na sarili mu. Ka amu yan in parsababan na, katawbat sin Allah kaymu, mika sikretu, mika isalaysay mu. Aku laung niya, bugyang pa aku laung niya, amu ini 80 in umul ku laung niya, lima usug in tunang ku. Di' maampun in dusa niya, di'. Di'. Amu laung sin Arab mugjahir, mugjahir. Hati niya biya' ipakampun in hinang niya, ah. Bukun marayaw. Aku laung niya, bugyang pa aku laung niya, way laung niya. Way laung niya, kuwan ku ha bay. Hisiyu da aku laung niya, awn ha guwa'. Hati niya biya' migi pa kuwan niya pa. Na amu yadtu in wayruun, di' makapagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Di' makapagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu. Hati niya, apabila kitaniyu mabaya', sa' hati niya, katabangan natu' in pamilya natu' miyatay na, si ama', si ina', si lasya, si taymanghud, si uncle, qada'ud dayn. Bayari in utang niya, mika awn utang niya. Ya, bayari. Ya. Okay. Ika number 3. Awn pagsamayat, qada'u waliyyihi as-sawm. Umika kaingatan mu in lasya mu, ina' mu, taymanghud mu babai, miyatay sa awn manga puasa, utang niya, kailangan na sambihi. Puasahi kaniya. Sawpama taymanghud mu babai, kapasal magkilahi kamu ka, hambuuk da babai niyu. Kaingatan mu in pagdatung sin Ramadan, ali mabay laung niya, way pa siya miyatay, in kiyapuasa niya lang, kawaan na puasa, pasal diyatungan sin bisita. 15 tahun, 15 tahun. Na nagpahil-pahil. Way niya, siyambiyan. Ha? Miyatay. Amu yadtu sambiyan sin buhi'. Okay, Romika. 15 Ramadan. Kawaan da kiyapuasa niya pasal diyatungan sin bisita. Way nakapuasa. Pag-ig sin Ramadan, way nakalabi pila simana, miyatay. Di yadtu kasambiyan sin pamilya, di'. Tumtuman niyu, di yadtu masambi, di' matawag. Utang. Mayta'? Pasal miyatay sa automatic. Automatic hati niya, way pa sa? Wayruun, way pa oras ay isambi niya. In amu ini sambiyan, amu ini, pila bulan na limabay, nagpahil-pahil, miyatay, ano, kailangan na sambiyan. Tumtuman niyu, ha, yan na. O, karami ka miyatay. Ha? In kiyapuasahan niya lang. Unu yan? 10. Diyatungan sin bisita. Last Ramadan, manga kawaan tagwal in Ramadan, miyatay. Unu kasambiyan niya yadtu? Di' niya kasambiyan. Di' niya kabayaran, Allah. In, tumtuman niyu, in magbayar ini, way nakapuasa sa Ramadan. 5 bulan, limabay kaniya, way niya. Na kailangan. Umatay iyan na manusiya' na sambiyan sin pamilya niya. Pasal utang niya sa adlaw. Utang, mahinang utang niya. Mahinang utang sin babai. Usug, pamabiya' in parkala' niya. Biya' da isab bana mu. Way nakapuasa sa Ramadan, tunga' lang in kiyapuasahan niya. Pasal awn gi-take niya, awn sakit niya. Pag-ig sin Ramadan, nag-take na, naig naman. Kondisyon na. Way simambi, sambil. Niya, tay sa naig na sakit. Way simambi. Amu yadtu in utang. O, pero, pag-ubus sin Ramadan, nag-take naman ka, way naig, way naig, hangkatahun, way naig, miyatay, di' makasambi. Pasal way pa naigin. Taman-taman niya, hati na, yadtu kasambi pasal way pa naigin. Allahu Akbar. Maniwa? Okay. Number 3, qada'u wali, hati niya sambiyan sin pamilya niya in puasa sin miyatay apabila way naka, hati niya awn utang niya. Pagpuasa mu yan, dumatung sa mayat. Dumatung. Number 4, qada'un nadri anhu. Apabila awn kaingatan mu, manga nazar sin miyatay. Unu in nazar ini? Nazar niya. Ha, nazar niya. Laung niya ini. Basta laung niya. Promise. Promise niya. Hati niya, insya Allah laung niya. Pasal awn singku ini, najanji' ku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dumatung pa kāku' in amu ini bulan sin Hajj. Ha? Na, Allah. Way pa dimatung in bulan sin Hajj, miyatay. Kailangan sa pamilya niya, itunay sin pamilya niya in pag-hajj kaniya yadtu, pahajjiun siya sa miyatay na siya. Amu laung niya nazar. In yan, biya' yadtu parkala', automatic ka dumagpak sa mayat yaun. Ha? Sa lasa niya. Manga lasa niya maka nakahajji na. In kondisyon niya isab di hajji miyatay, nag-promise na lasa niya, bakas nakahajji. Amu yadtu in kondisyon. Ha? Di', kailangan, di' pa ha Pilipinas, pagtulak mu, hajji na kaw daan. Hati nakahajji na kaw manga 15 tahun. Di' pwede. Hati na, aku, way aku nakahajji. Na, isahajji ku si ama laung niya, pasal way nakahajji. Hambuuk da in sin amu. Na, iyun aku maghajji in barang ku. Na, way na, ini atu ka na, kaw na kaw maghajji. Di' na ma-double hinang mu sa hajji yaun. Di' na ma-double. Ha, in kondisyon, magganti sa mayat, maghajji, na amu ini, bakas na siya. Okay, okay, ha. Atawa naka-promise hi ama mu. Ha? Manga anak, promise ku pa Tuhan. Apabila laung niya, dumatung in 2012, na magpatindug aku sa masjid. Miyatay sa December. Na di' makanjari kuugan in anak. Sa' laung niya, ana, parasahan kita ka di' na makalangya, di' na makuan in sin yaun, di' na magamit in sin miyatay di' maas. Way mu kiyatawangan in ama mu. Implement mu yaun, dakula' tuud, atabang mu sa maas. Implement mu, implement mu. Tumtuman, in shortcut, katan-katan janji', kaingatan mu, sin janji' sin mayat yaun na lasa mu, kaingatan mu, kabayaan mu siya tumabang. Ha? Na in katan janji' niya tu implement mu kaniya. Ya, amu laung niya, قضاء النذر عنه. Ya. Number 5, dumagpak tuud, amu ini manga sure, awn manga dalil. Sure dumagpak sa mayat. ما يفعله الولد الصالح. Katan-katan hinang sin anak mu, a nag-iibadat, na awn porsyento sin maas. Katan hibal sin anak mu usug iban babai. Ha, katan hibal niya, atawa hinang niya, ibadat niya, a marayaw, awn dumatung sa maas niya. Ya. Biya' yadtu da isab baliktarun natu'. In anak ta apabila in hinang niya ha dunya mangi', ha? Awn da isab porsyento mu, a maas. Apabila way mu na puspus pag-unu ba yan? Pagtarbiya. Piyasaran mu in anak mu, nagkaginisan sa dunya, miyatay na kaw, sawpama in kasu niya, kada maghinang 100 a mangi', kaymu in 30. Atawa 40, dabak madtu kaymu. Tuman itu da, apabila in anak mu nakabin sa dunya, way mu piyuspus hipagtarbiya, nag-uyup-uyup. Marijuana, atawa nagsiyabu, nag-inum. Kaymu porsyento, ama', ina'. O, porsyento mu. Biya' yadtu da isab apabila anak mu na isab nakabin kaw 10 anak mu nagsambahayang katan, Allahu Akbar. Awn dumatung kaymu porsyento. Ya, si bapa' niya, si auntie niya, apabila idu'a sin yan, dumatung. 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 Basta, ولد صالح. Tumtuman niyu, ha? Ya. Hangkan na mikaturun ta in kitab, na ini bawal sa kitab in usug di' maglawag sa maasawa niya. Ini bawal, pasal yan in purpose. Malaingkan in babai, di' magdusa pa Tuhan, ari makabana. Tumtuman niyu, baliktara. In babai, di' magdusa pa Tuhan, uri siya maka. Wayruun dalil sa Qur'an. Malaingkan in usug, apabila di' makaasawa sa maghinang biya' pari, dakula' in dusa niya sa adlaw kiyamat. Dakula' in dusa niya. Pasal in Qur'an, in narak mangasawa, usug. In narak mangasawa, hati niya, in meaning niya, in usug babai, pwede siya mag-demand, sa' laung niya di' na aku magbana. Pwede, way dusa niya pa Tuhan. Way dusa niya pa Tuhan in babai, mag-iyan, di' na aku mag-asawa, magbana. Malaingkan in usug, dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dusa. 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 Ha? Pasal laung sin Rasul, فمن رغب عن سنتي فليس مني. Siyu laung sin Rasul, in di' lumabay sa pamalabay ku, aku nag-asawa ku laung sin Rasul. Siyu di' lumabay sa pamalabay ku, magdusa. Uy, na isab nag-iyan in manga babai. Sa siyu in di' mag-asawa babai, magbana, taga dusa, yun dalil. Dalil. Tumtuman niyu, ayaw kaw magkakat sa laung sin kamaasan, maragang niya kaniya ha adlaw kiyamat, di' makapagbana. Na maningkamut na in babai maglawag. Wayruun dalil duun. Wayruun dalil. Ha. Way dalil. Ya. Ya. Tumtuma niyu tuud. Okay. Na. Okay. ما يفعله الولد الصالح. Hati niya, amuna ini in makatabang tuud sa mayat apabila awn anak niya, magduwaa kaniya. Awn anak niya, marayaw. Ya. In meaning niya, ikaw pa ina' di ha dunya, paningkamuti na magtarbiya in anak mu, sa mahinang waladun. Ayaw magpabaya'. Ya. Kaw mika anak mu, kabuku waladun salih, maskin katan-katan sapi sa dunya kasi umbay niya. Di' makatabang kaymu. Tumtuma niyu, ha? Ha, pasal in hinang sin apabila anak mu, kaw di' magsambahayang, di' mag-ibadat di sa dunya, ubus ikaw nag-ibadat kaw, katan hinang niya di ha dunya, maskin marayaw pa, wayruun pusintu mu. Pasal di' tabukun sin Allah in hinang sin yan na tau. Di' magtabuk. Di' tabuk. Di' magsambahayang anak mu, maskin piyun niya pa katan manga imam sa dunya. Piyakaun niya. Para kani ama'. Di' dumagpa kani ama'. Pasal ini kaw yan. Mag-ibadat. Biya' hadtu da isab in miyatay yaun, way ibadat niya. Way ibadat niya. Tausug lang, way ibadat niya. Kawaun mu na isab in katan ulama sa dunya, paruaun mu, di' dumagpak, di'. Di' dumagpak ha miyatay, di'. Di'. Tuntu niya. Di'. Ha, miyatay, way ibadat niya. Ubus, in pamilya niya taga ibadat. Ubus magduwaa. Di'. In dalil natu', si Ibrahim iban si ama' niya. Si Muhammad iban si Allahu Akbar. Laung sin Allah, "Shh. Di' pwede Muhammad. Iduwaa mu si bapa' mu." Di'. Naman niya. Di'. Matabangun lang. Amu biya' na. Labi na, mika mayaman na miyatay di' magsambahayang. Ana na, manga 10 sapi siyumbay kami tabangun. Unu ruy tabangun? Allahu Akbar. إنك لا تهدي من أحببت. إنك لا تهدي من أحببت. Ha. Manga maas. Manga maas, unu? Di' magsambahayang. Oh. Bus di' magsambahayang in maas miyatay. Di' dumatung, di'. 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 Basta miyatay siya, way ibadat niya. Ya. May sampay anak nag-ibadat. Di'. Pasal ini yadtu. Kami di' makusug ha dalil natu'. Umika pwede in biya' yadtu na si Muhammad iduwaa niya in uncle niya si Abi Talib. Si Ibrahim Khalilullah. Hati niya kalasahan sin Allah. Mayta' di' niya makaruwa si ama' niya. Di' makatabangan. Allahu Akbar. Di' makatabangan. Di'. Ya. Ha? Bali. Ilabi marayaw di ha dunya na umasimbul na kitaniyu daan. Sa' mahinang natu' amu ini makatabang ha ulihan sin. Number one, awn. Pamila awn anak mu, usug iban babai. Na, hinay-hinay na tarbiyahun. Tarbiya. Unu in tarbiya ini? Tarbiya sa kapag-ibadat in babai. Ha? Usug kapag-ibadat, marayaw adat babai, marayaw adat usug, marayaw amu, para, maskin matay kaw, na marani la itu continue, awn. Sinta mu sa drop yan. Ya, hadis sin Rasulullah, mataud ja tau surga' in mainu-inu. Mataud, hadis sin Rasulullah, mataud ja tau surga' in mainu-inu, kaya yadtu sa lasa surga', tawagun sin malaikat, "Kari ka! Mayta' ini?" Yadtu ka sa first class, kabutang. "Mayta'?" Laung niya, "Duwaa sin." Allahu Akbar. "Duwaa," laung niya, "sin pamilya mu ha dunya." Na, bid magpak laung niya bihaun, na amuna yan bihaun, Baba in darajat mu sa surga', yadtu ha baba, na ikadtu ka sa number 5. Allahu Akbar. Kita' ku na. Hati niya, amu yan basis natu', sa' in buhi', makatabang sa apabila magad sa proseso. Unu kari magad sa proseso, na biya' yadtu, magkanam. Utud mari sa usin sapi, harap madtu, harap mari. Sambil ha tau bari mangutang. Ka makasipug laung niya. Laung niya itu lagi. Ya. Tu, amu na ini. Tumtum, dumatung. Ya, dumatung. Okay, number 6. ما يخلفه من آثار صالحة. Katan-katan nakabin sin miyatay, apakadihil karayawan, dumagpak kaniya. Katan nakabin sin miyatay. Miyatay na siya, giyagamit na man sin buhi'. Unu yan? Ha? Nagpatindug masjid. Nagpatindug madrasa. Ha? Nagsadaka. Unu ba yan? Pagkakawaan tubig. Ha? Nagpatindug sa amu ini, bay sin manga miskinan. In yadtu, giyagamit sin manga tau, dumagpak madtu sa. Mailong niya, ما يخلفه من آثار صالحة. Unu-unu laung niya, nakabin sin miyatay, asar, manga bakas tarbahu niya. Bakas siya in naghinang, siya in nagplano, siya in nagtanum, siya in katan, pagpatay niya, saliha, giyagamit yadtu parkala' karayawan, dumagpak madtu sa. Unu in manga sample niya, amuna ini masjid. Hangkan na umikaun mayaman, abara iman, magpatindug sa masjid ta. Allahu Akbar. Madrasa? Tubig? CR? Pwede, Allahu Akbar. Ha? In katan yan, matay kaw? Oh, dumagpak kaymu sa adlaw kiyamat. Ini yan, way na-discuss niya yan. Way na-discuss niya. Ha? Way na manga discuss niya, dumagpak kaymu katan-katan duun, ha? Na, bali in discuss natu' bihaun, wayruun nakasulat duun in pila sapi', pila kanding. Yan nakasulat duun. Ha, ha kitab mura. Unu? Du'a. Du'a. Malaingkan bukun du'a magtipun. Magkaun, ubus magdu'a. Unu bukun yadtu? Ini du'a ini individual. Ha, individual sin, la siya. Allahu Akbar. Ha. Ya. May magbabasa sa Qur'an, miyatay laung niya siya ama, kabi, bihaun, katan magbasa sa Qur'an, tawagun, pabasahun. Dihilan siya, 500 di kada isa. Libre. Wayruun pahala niya. Wayruun pahala niya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', Ustad? In agama natu' awn suntuan. Untuman niyu, ah. Awn sun basis. In manga subulung niya nahinang sin Nabi, nahinang sin sahaba. Katumtuman niyu in katan-katan marayaw kakawaan sa pahala di ha dunya. Wayruun mauna sa Nabi Muhammad iban manga sahaba, sila in mauna maghinang. In way nila nahinang, pangatud ta kakawaan ta sa pahala. Wayruun. Wayruun. Ya, kabiyara isab nag-declare kaw, sa' ikaw in bride sa Nabi Muhammad. Ikaw in bride sa amu ini manga sahaba niya. Umika mamung kaw sa maya, makadihil naman sa patay yan, pahala, makawa' pahala. Imini, ikaw in bride. Marayaw pa ikaw in nahinang Nabi. Allahu Akbar. Yadtu surga' ta, du'a. Bayaran in. Bayaran in. I-continue in. Promise niya. Du'a sin. Nakapanganak kaw sa nag-amal salih. Yan. Amuna ini manga Hati niya in makusug tuud. Kay na in tuud, unu ini, in pinakamakusug, duwaa, anak, yan, tulu. Tulu in pinakamakusug. Sawpama unu ini, kalawagun natu' in pinakamakusug, pinaka the best, tulu. Duwaa, number 5, iban number? Ya, yan in pinakamakusug. Ha? Ya. Unu? Duwaa, nanganak kaw sa amu nag-ibadat, iban awn manga nakawin mu manga project mu. Ya, nakawin mu manga project mu, ang manga karayawan, yan dumatung tuud yan sa adlaw kiyamat sa ulihan sin kamatay mu. Labi-labi da in ini, lamud di, in nakapaghindu' kaw. Ilmu', Allahu Akbar. Ilmu'. Nakahindu' kaw sa pamalabay sin pagsambahayang. Na nagsambahayang in tau yaun, nakamuntul in pagsambahayang niya. Nanghindu' na isab, nakahindu' na isab, nakahindu', sambil di' mautud. Di' mautud. Example niya, pama ustadz ku. Ustadz ku tagna'. Miyatay na yadtu, bukug na kumin nakabin. Malaingkan pirmaminti ra manin. Pasal, yari na isab aku nag. Yadtu bukug na kumin nakabin kan. Miyatay na. Allahu Akbar. Na sawpama matay na isab aku, kaw na isab nakakawa sa amu ini, mamuntul ha paghindu' ku. Awn na isab kaku'. Yadtu na aku ha lawm pagkuburan, awn na isab dumagpak. Allahu Akbar. Hangkan na way umatu sinin. One, two, pinaka the best. Pasal non-stop in karayawan na dumatung kaymu. Non-stop. Ya. Non-stop. Ya. Pasal ini, one, two, three, na panagsa lang yan. Ha, awn yadtu miyatay, na way utang niya. Na way na mahinang mu. Awn yadtu miyatay, na wayruun puasa niya, kakumpliti puasa. Awn yadtu miyatay, na wayruun promise niya. Unu duun hinangun mu? Ha? Ya. Yan. Yan, tumtuman niyu, iya muna yan, in wayruun question niya, way discuss sa kitab, arumagpak madtu pa. Umi nga manga pagsumbay, manga pagpitu, manga kawaan, kapatan, 100, na dakul i-discuss niya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.